Di hamunana dua napinar hamal ni debata di tahiro hamuna donang marbagas. Alai tama hala Kristen marbagas songon si pelibiku. Di bahini tangion hamuma hatani debata tari ngoturu ni pardongan saripion ni hala Kristen. Napinukan ni debata pinabua ni hatana. Dung ditop ma debata colomai di dok iba nama. Dang dengan sesada bawai pujun. Hubahem madiba nasada boru-boru pangurupi baina kupna. Dungi dibuat debata masada rusuk siap bawai majadi hon boru-borui. Dungi di pasu-pasu manasida. Akup ni di dok Tuhan Yesus. Dang jadi paula hon ni bawa colomana. Aina paula ko colomana dungi diulina asing na mangalakop do ibana. Jala na mangulina uksirangi pe pangalakop do. Atong na pinadumo ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonodo di dok hatani debata tu akabawa. Hamu akabawa haholongi hamuma pardihutamuna. Songon Kristus nama kaholongi huriai jala na mangaleho diri na homokopsa. Di bahini ia mamudai hamu tunasina unang hamu marimas hosom. Ikom malo hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songon donga panean di hanguluan na sorasuda. Langsung nodo hatani debata tu akka boru-boru. Hamu akka boru-boru ului hamuma. Hatani bawa munabi songon panguluyo muna di Tuhani. Ai bawa ido uluni pardihi utana songon Kristus uluni huriai. Iko botor, porman, toman, mardongan halabohon. Dohot hamenahon ni todi parang ini buru-burui. I mana arga di jolo ni debata do di jolo ni jolma. Atong parangion hamu mahatani debata seluko kamu ma para sinirohaon habasaron dohot haserepon ni roha. Masih paune-unea jala masih asia mahamu. Saluhu riting ni roha muruk rimas. Panonggahion dohot pangisahion dau may siakan. Alay digijang ni saluhu nai masih haholong amamu. Ay do rahu-rahu ni nasudingkan. Dungidame nafsia debata. Ima mangarajay di bagasan rohamuna. Jala saluhu na binahemuna marhite-hite hata manang pabahenan. Saluhu na may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus. Asa ibana mangarajay roha dohot ulaw muna. Atong nung nadibigi hamu hatani debata taringot turuhut ni pardonga saripeon ni hala Kristen asa na manukum manoaing jumulu di huali panguli rinto si torus. Olo doho makajong joko di jolo ni debata dohot di jolo ni ruas na pungu di son. Napi di pangidoro hamdo. Silam tiur mauli situmorang naniririt mon gabi do ngamu saripe. Olo doho makkaholong ibana sian nasaroham dohot mangule kon sian nasagugum. Huhut marparangin abadi harap dohot ibana. Olo doho mangaju-aju ibana tung sura marhagaleon manang humurang parangena. Jalana sotupa paula homu manak tadi konomu ibana. Pai madisirang hamatian hamusugot molo nang sada roham mangului salhu naidok malusna nau Laos manukum maunoaing di hoaleinang lam tiur mauli situmorang naniririt ni si rinto si torus gabi dongan nasaripe. Naulo doho makajong joko di jolo ni debata na boto saluhut. Doho di jolo ni kadongan na pungu di bagas joro ni Tuhan tadi son. Na di pangidoro hamdo. Sirinto si torus gabe sinodo mo.
Naolodoho makahulong ibana siyan nasaroham. Jalamar pangalahon nature maradopon ibana. Dohot mamarangihon parangin abadia. Pabuah hala Kristen ho. Jalana sotu pamarhilolo ko. Manang tadi konomu ibana. Paima disirang hamatean hamusugot. Molo nang sadaro hamang ului saluhu. Nai di bagasan hapor siyaw mutu Jesus. Dok malus na naulo doao. Atong sangot dani holong ni rohamuna naung masih ulu di bagasa Kristus ditikyon tinasa matuhamula hotukar cicin lau suduk manon sahat pasu-pasu ni debata marhitin aposona.